Some bird names. Names of birds in random order. First Sanskrit followed by English. काका, Crow, कोकिला, cuckoo, शुक, parrot, कपोता, pigeon, चटका, sparrow, हंस, swan, कादम्हा, duck, पेंगुइन पक्षी, penguin, उलुका, owl, जतुका, bat, कंजला, myna, शेना, eagle, गृध्र, vulture, उष्ट्र पक्षी, ostrich, काष्ठकूट, woodpecker, मयूर, peacock, मीनरंग, kingfisher, कुक्कट, cock, बक, crane, पक्ष, wing, नख, claws, पिच्छम, feather, चंचुआ, beak. Some bird names. Names of birds in random order. First Sanskrit followed by English. काक, Crow, कोकिला, cuckoo, शुक, parrot, कपोता, pigeon, चटका, sparrow, हंस, swan, कादम्हा, duck, पेंगुइन पक्षी, penguin, उलुका, owl, जतुका, bat, कंजला, myna, शेना, eagle, गृध्र, vulture, उष्ट्र पक्षी, ostrich, काष्ठकूट, woodpecker, मयूर, peacock, मीनरंग, kingfisher, कुक्कट, cock, बक, crane, पक्ष, wing, नख, claws, पिच्छम, feather, चंचुआ, beak. And now names of birds in random order. First English followed by Sanskrit. Crow, काक, cuckoo, कोकिला, parrot, शुक, pigeon, कपोता, sparrow, चटका, swan, हंस, duck, कादम्हा, penguin, पेंगुइन पक्षी, owl, उलुका, bat, जतुका, myna, कंजला, eagle, शेना, vulture, गृध्र, ostrich, उष्ट्र पक्षी, woodpecker, काष्ठकूट, peacock, मयूर, kingfisher, मीनरंग, cock, कुक्कट, crane, बक, wing, पक्ष, claws, नख, feather, पिच्छम, beak. चंचुआ, And now names of birds in random order. First English followed by Sanskrit. Crow, काक, cuckoo, कोकिला,
parrot, शुकः pigeon, कपोतः sparrow, चटकः swan, हंसः duck, कादम्बः penguin, पेंगुइन पक्षी owl, उलुकः bat, जतुका myna, कंजलः eagle, शेनः vulture, गृधः ostrich, उष्ट्रपक्षी woodpecker, काष्ठकूटः peacock, मयूरः kingfisher, मीनरंगः cock, कुक्कटः crane, बकः wing, पक्षः claws, नखः feather, पिच्छम beak. चंचुआ Now, names of birds in Sanskrit alphabetical order. First Sanskrit followed by English. उलूका, L. उष्ट्रपक्षी, Ostrich. कंजला, Myna. कपोता, Pigeon. काका, Crow. कादम्बा, Duck. काष्ठकूटा, Woodpecker. कुक्कटा, Cock. कोकिला, Cuckoo. गृध्रा, Vulture. चंचुआ, Beak. चटका, Sparrow. जतुका, Bat. नखा, Claws. पक्षा, Wing. पिच्छम, Feather. पेंगुइन पक्षी, Penguin. बका, Crane. मयूरा, Peacock. मीनंगा, Kingfisher. शुका, Parrot. शेना, Eagle. हंसा. Swan. Now, names of birds in Sanskrit alphabetical order. First Sanskrit followed by English. उलूका, L. उष्ट्रपक्षी, Ostrich. कंजला, Myna. कपोता, Pigeon. काका, Crow. कादम्बा, Duck. काष्ठकूटा, Woodpecker. कुक्कटा, Cock. कोकिला, Cuckoo. गृध्रा, Vulture. चंचुआ, Beak. चटका, Sparrow. जतुका, Bat. नखा, Claws. पक्षा, Wing. पिच्छम, Feather. पेंगुइन पक्षी, Penguin. बका, Crane. मयूरा, Peacock. मीनंगा, Kingfisher. शुका, Parrot. शेना, Eagle. हंसा. Swan. Names of birds in English alphabetical order. First English followed by Sanskrit. Bat. जतुका, Beak. चंचुआ, Claws. नखा, Cock. कुक्कटा, Crane. बका, Crow. काका, Cuckoo. कोकिला, Duck.
कादंबा, Eagle. शेना, Feather. पिच्छम, Kingfisher. मीनंगा, Myna. कंजला, Ostrich. उष्ट्र पक्षी, Owl. उलूका, Parrot. शुका, Peacock. मयूरा, Penguin. पेंगुइन पक्षी, Pigeon. कपोता, Sparrow. चटका, Swan. हंसा, Vulture. गृध्रा, Wing. पक्षा, Woodpecker. काष्ठकूटा, Names of birds in English alphabetical order. First English followed by Sanskrit. Bat. जतुका, Beak. चंचुआ, Claws. नखा, Cock. कुक्कटा, Crane. बका, Crow. काका, Cuckoo. कोकिला, Duck. कादंबा, Eagle. शेना, Feather. पिच्छम, Kingfisher. मीनंगा, Myna. कंजला, Ostrich. उष्ट्र पक्षी, Owl. उलूका, Parrot. शुका, Peacock. मयूरा, Penguin. पेंगुइन पक्षी, Pigeon. कपोता, Sparrow. चटका, Swan. हंसा, Vulture. गृध्रा, Wing. पक्षा, Woodpecker. काष्ठकूटा,